Qîmetî îbadetî xwu bizano. Qîmetî camîyan xwu bizano. Qîmetî limaj xwu bizano. Qîmetî ezanî bizano. Qîmetî qametî bizano. Qîmetî wendişî Quran bizano. Şima kird kirdasî wext Quran yeno wendiş, şima qîmet nêdan. Çi yo sukut nêkir. Yo şima rê sukut şirê, yo şima minî Quran amo wendiş, şima vengî xwu birno û goşdarî Quran kerd nîkenî. Qerebalix û şematê yo. Ay ra şima nîbî çik. Nay ra gerek hurmet bikirê Quran, wext amo wendiş Quran, Quran hurmet bikirê. Vanî hada kelamullah, in kelam Homê yo. Yo herfêkî bi dest xêran o. Şîfa û hîdayet û quwetî qelbî û quwetî îmanî û ez goşdarî bikî, nûr kono goşî min, kono qelbî min. Wextê ez qisey bikirî, ew nûr goş mi ra vejyeno, qelbî mi ra nûr vejyeno. Emelî mi betal beno.